La chenille qui fait des trous. Une histoire de Eric Carle. Pour ma sœur, Christa. Dans la lumière de la lune, un petit œuf repose sur une feuille. Un beau dimanche matin, le soleil se lève et pop, une minuscule chenille sort de l'œuf. Elle a très faim. Aussitôt, elle part à la recherche de nourriture. Le lundi, elle croque dans une pomme. Elle y fait un trou, mais elle a encore faim. Le mardi, elle croque dans deux poires. Elle y fait deux trous, mais elle a encore faim. Le mercredi, elle croque dans trois prunes. Elle y fait trois trous, mais elle a encore faim. Le jeudi, elle croque dans quatre fraises. Elle y fait quatre trous, mais elle a encore faim. Le vendredi, elle croque dans cinq oranges. Elle y fait cinq trous, mais elle a encore faim. Le samedi, elle croque dans un morceau de gâteau, un cornet de glace, un cornichon, un bout de gruyère, un saucisson, une sucette, un quartier de tarte aux cerises, une saucisse, une brioche et une tranche de pastèque. Cette nuit-là, elle a mal au ventre. Le lendemain, c'est de nouveau dimanche. La chenille croque une belle feuille verte et se sent beaucoup mieux. Maintenant, elle n'a plus faim du tout. Mais elle n'est plus une petite chenille. Elle est devenue grosse et grasse. Elle s'est construit une maison, un cocon et s'y blottit. Deux semaines plus tard, quand elle le perce pour en sortir, elle est devenue un superbe papillon. Une histoire racontée par Marina et Nino. Thank you.
a very angry caterpillar's finger. Puppet's book. Bim bam boom. Bim bam boom boom. One delicious apple. Bam boom. Bim bam boom. Bim bam boom. Two crisp pears. Bim bam boom. Three tart plums. Bim bam boom. Four sweet bim, strawberries. Bam, bim bam boom. Five juicy bim, oranges. Bam, boom. Bim bam. Many colors. A beautiful bim, butterfly. Bing bang bing bing bing. Alors, bing bam bing bing.